i bas ndalani wari-wari si ibereken Dibata. Si peteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-Endenta nomor 299, siendeken kari sada seh telu. Mari kita bagi niajari Tuhan Yesus man murid-muridNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh min kerajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola kami ba kami bas percuban, tapi pulanglah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si erkelangken. Amin. Turang senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mberat-mberat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab sieteh labo sia-sia dahin si dahikenndu i bas Tuhan. E maka, berkatlah alu mejuah-juah, ras alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulian rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin.